igatahes reedene päev ja oleme siin Mikuga Cinemai Fitnessis. Kodus. Täna on siuke vana hea diastatic project, teeme trenni ja teeme videot ja klassikaline. Ütleme siin tegelikult siin samas, kus Cinemai Fitness hakkasid, et valid kõrstame kanalit. Et siis Back to the Roots. Aga sa oled meil nüüd 7 päeval. 7 on vaja 8. Et viimased viimistused käivad. Nii, alustasime oma trenni siis täiesti tavalise masina surumisega. See lärvitse eesmärk on pigem siin soojaks saada. Et saada liigesed tööle, teha ilusa tehnikaga ja 12+ seeriad, et siin alla 12 ja 10 eriti ei lähe. Vahepeal mikkud, et on naise teinist tuli kui teise ruumi, mõtlesime, teeme Smithil kalpingi surumist. Karin oli siin juba ees oma harjutusega, ei teanud, et siin... Nägi teisest kordi. See on hästi hea kommunikatsioon Kariniga, et me ei tea, kus keegi on. Töölt ära tuli, siis mul tuli selline naljakas mõte ja minul oli seda naljakas. Vaatake meil sellised keskmised videod, mingi 10 minti ja 25 minti ja niimoodi. Teeks põlli lihtsalt, et paneks seda ala, et oo, et uus video, link bios on. Siis paneks lihtsalt mingi 30 sekundit, lihtsalt mingi kus mik teeb, mingi cable extension ja see ei ütles mida midagi. Vaata, mis reaktsioon on. Louis Markol on mingid videod, kus ta telefoniga filmid rist 15 sekki käib kuskil Araabia kaubama ja siis poob YouTube ja ma olen seal mingi 100 000 viuda. Huvitavaks vaadata, kuidas inimesed reageerivad, aga nüüd kui ma vaata räägin, siis ei saa enam teha vaata. Aga pull mõte, et siis kui te tahate teada, millest ma nagu anna teile teist mõte, siis... Me leidsime praegu jäsu teesu peasse. Kuidu on? Mul on väga hea olla. Noh, nagu tõesti, on hea olla. Mul on soe, mul on hea pump. Ma ei tea, mis teema on. Ei tõesti näe. Isoleerivad harjutusi, mis teeme siin trossi vahel mingi asja. Mikko näitab ette. Hiina liitsetest kaevandustest avastatud harjutus. Tegime edasi õla peale ja mis sa mõtled? Teeme äkki kõrvale tõssi. Just. Ei hakka kõna kussu. Tuleb mõtled. Väga. Thank you.
Hops. Pause. Mikko tõi praegu üks väga hea mõte, et ühesõnaga me oleme ka nagu nii-öelda if you fit your macros ja flexible diet kunagi või nüüd selle süsteeme niimoodi, see teeb meie elu lihtsamaks. Meil ei ole kindlaid aegu, millal me sööme ja meil ei ole nagu mingi struktuuri, mis meid nagu kinni hoiaks ja stressi tekitaks. Ja siis Mikko just rääkis, et nagu nüüd mul selles punktis on see, et mida nagu rohkem ma olen struktureeritud nagu ja kinnisem ja olen täiesti nagu jälgimisplaan nagu üli täpselt, siis nagu seda mugavam mul on elada. Nagu, et see on siuke väga hästi see, mida ma tahtsin enne öelda, ongi see, et nagu, et noh, räägime võistlusteks vannistamiseks, siis ongi see, et see nagu minu suhtel, see tulevad mängu, see lihtsalt täpsus ja see teeb elu lihtsamaks, kui sa oled täpne ja paindumatu, mitte see, et sa oled paindunud, vaata. Psühholoogiliselt. See ongi nagu üks põhipunkt nagu reaalselt, mida ma olen ka nagu, see on hea punkt. Sellest kunagi, kui on pean selge, mis sa võib rohku rääkida. Mitte täna elgi. Teeme ära ja lähme koju. Siin pulli ei ole. Ära kõik kõik kiib nii eesti, ma ei tea, mis teema. Sen on. Sen. Teeme trenni edasi ja kannatame lõpuni ja
rohkem enne Estikaid, ma arvan, trenni videot ei saa. Ja siis juba peaks seda vaatama, mis me teeme. Et hääd seegi tuli. Igates jah, ma loodan, et teile täna see video meeldis. Ja, oh, jah, ja kindlasti olge siis järgmine laupäev Salmes kohal. Siirgi selle tüübile. Aga aitäh vaatamast. Kui teile video meeldis, siis subscribe'iga ja like'iga ja follow'ga meid Instagramis ka. Teate küll, mis teha. Palgu, kui teile vaid. Tšau. Ja meil siis.